It's about issues. It's about us. DW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan ng pag-iristorya. DW Conversations. Alright, good morning. Kumusta ka mga tanan mga kasangkayan? It's a fine Thursday morning. Maupay na iton kasirang hiton adlaw o diba kahamanhad ton nga sugadit giihaing nga bagyo bisan kun mahinay when it turns to the sustained winds, no? Mahinay pero sobra talaga ang danyos nga darahin ni Bagyo Christine. Dinhihaat nakaduha ka adlaw nga waray klase ang mga kabataan. It caused babaha in the northern municipalities in some parts of the Philippines, especially dito ka Bicol. Sobra ang babaha taglampo ang mga balay, no? So sugad hini ambot kun it was supposed to make landfall kagabi man kasi nakita man gud hini apektado sometimes. Dire na kinagpipinan kung natin pagkain na ini iton mga bagyo. But anyway, also we hope that every one of us okay na kita, hinay-hinay nga sa ring pamangani nagpapamarahan mga nagkahuhulos, ilabi na dituhan mga balay nga mga nasulodhan tubig, natural magpapamarakita yan han mga nagkahuhulos. Kay importante ini para una diri mahibang iton aton mga gamit, diri magbabaho ikaduha para diri naman magdamit iton mga namok, di ba? Kasi ngin diri ganani medyo mahulus-hulus siya. Bisan di dahiton sulod diton balay kun hadanay pinamumugaran yan ng mga lamok. So para maiwasan natin ini nga mga namok, pagpamadahin maupay pahangini, no? Tapos na adlaw man. And bahin naman itong Department of Education, Eastern Samar Division, temprano pahan aga, up and about na talaga. Ito naton sangkay Information Officer itong Deputy Eastern Samar, Sir Abner Aclao, Siring Pania. Nag-resume na ang klase Taft, San Julian, Dolores, Balangkayan, General MacArthur, Maydolong, Salcedo 2, Giwa North, Mercedes ngan Hernani districts. And I think dito gihapon itong ibang mga districts, no, nag-resume naghapon in especially nga diha southern part of Eastern Samar. Hapag kaya na ginuhulat nira iton rapid assessment of damage report tikang iton ira DRRM coordinator kasi kikitaan damain natin may ada ba danyos nga dihan aton mga eskwelahan. I'm sure especially nga dihan mga northern municipalities kay may ada na din naman hini mga nagkahuhulos pero sa ring pangani ni Mayor kuha na mainira nahiaraan na nga uran medyo masulog-sulog nga uuran iiton nabaha. Pero sa ring paniya na they have learned how to deal with it. Naging resilient na naman ang mga tao. And sa ring paniya, asya nga ni ini nga, dara kay nahiara na hira, maaram hira when to evacuate. So, gadbahiton sang. Let's sa ring paniya, bisan kun giaagsubi nga, mahida mga baha, waray hini naaawat nga kinabuhi dara kay nalulumos no igin aanod no so parang ganon sugad na inihira ka andam so hapag kaya na ikaduha sana okay na daman ang aton pagtaga kuryente no kakulop bihinay-hinay man nga binalik ang aton serbisyo elektrisidad no. Sana haros nga tanan na kita after more than a day nga waray serbisyo elektrisidad but di na talaga mga hiara di talaga nangingilog iton mga tao nin waray kuryente asya ini nga giaaring asahi pero balitaw iton una hini nga rason kun kay ano nga maaring asa kita kay
wara man gud naman natin komunikasyon kun blackout, no? Walang ano ini internet. So gadbahiton. So asya ini iton usahiton mga rason kun kay ano nga maarinasa. Pero nga ni naghihimo talagahin paagi. Nanunuroy kun hahain pwede mag-charge. May da mga charging stations. No? Pero parang maupay nga ni iton because kuan ini asya naman kunta ini iton higayon nga na lulutas tikang naman hini nga pag in internet tikang hiton pag ginamit hiton magkaiba-iba na lang nga mga gadget, no? So maupay gad gihapin nawawara iton serbisyo elektrisidad. Diri la naman kunta ora-orahin katagiha. Balitaw. So we hope nga tanan na may ada yan na kuryente, waray la ini pagdudurungan kagabi because in some areas siguro may ada mga talaguti nga problema, but hopefully na resolve na ini, no? May ada na natin mga kuryente kay makuri balitaw kay mapaso maupay na lahat dun nga duha ka gabi ba dun nga waray kuryente, no? Kasi daan usa nga gabi nag brown out hiya pero binalik gad nga out and then kasarusang kelep asya nat nga nawaraan na until like yesterday afternoon. Maupay-upay na laad ton nga first 2 nights kay kuan man mataghem kay maura naghihinangin pero han kagabi na adoy kay mapasok na, no? So kinahanglan na natin in mga electric fans, no? So yan na nagtikang na naman iton mga relief operations, ito pauna nga paghataghin ayuda. I think iton panguna talaga nga need yan na iton mga tao is food and water, drinking water, no? Asya ini iton ira kinahanglan the rest to follow kay may ada man ada hini mga damage nga dahiton aton mga uma, may ada hini danyos nga dahiton aton mga uma. So sana diri naman gidadako diri naman ini makakaapekto hiton aton produce diri magigidadako iton epekto hini nga da naman hiton aton produce kakelep we are also waiting nga makakuha kita hiton bag-o naman nga report ikang hiton aton provincial disaster office, no? Bahin naman hiton ira reporthan danyos mga affected nga mga families, mga affected nga mga tao. And siguro I think adun nga mga nakapag-evacuate nagpakabalik na ini nga duha ira tagsa nga mga panimalay, no? Asya la ini talaga iton importante nga permi kita andam and na kuan nga ni kita na abat-abat na nga ni kita iton sobra nakamasulog iton uran tapos iton iyo lugar habubo importante na talaga iton pag evacuate, no? Kay danay makuri na parehohan na hinabo dito naman ha Bicol kinurian na hira kinurian hira kay pag tinuroyhin mga gagamiton para han rescue, no? Kasi yung kanilang mga rubber boats talagang naubos, mga pump boats nga ni, no? Ang mga ginamit ditohan rescue kasi talaga hinataas ang tubig. May ada hini ibang mga tagduha ka anda nga balay inundated, magkakalutaw ang mga sasakyan, no? So asya ini an kuan an daradara haaton ni Bagyo Christine, no? Kuan lang nga ni sana diri naman hinibahaon iton nga mapuno ba iton mga dams, no? Asya naman ini an usahan mga concern ni President Marcos kay mapuno nga ni iton mga dams kinahanglan maitunimo ibanan iton tubig. Asya ini iton reason kung kay nga downstreams, no, tikang hiton mga dams naaapektuhan iton mga communities dito iton ilarumhin nagpapaagos iton tubig. So sa ring niya dapat scheduled hinay-hinay la talaga para diri
ano ini yung dako iton ibinabaha dito naman hiton ilaron. Anyway, pag-update la naman naton ini bahin naman hiton Bagyo Christine kun hahain na ini hiya ato ini hiton may ada car no or the Cordillera Administrative Region ngan usa kakulupa severe tropical storm na ini no. So as of this morning nakada inihan vicinity-han Aguinaldo, Ifugao, and sustained winds naman tinerhini 95 kilometers kada oras sa raning hiton iya sentro, and ang iya hini gustiness is 160 no kph. So nakaisa yan na iton signal number 3 didto ini ha Northern Luzon no. Upad na nga hini iton ano ini Nueva Ecija, Tarlac, and then Pangasinan, and ano pa ini Aurora no and Benguet. So amo ini iton mga lugar under storm signal number 3. Number 2 naman the rest of Luzon including yung mga Ilocos Norte and Ilocos Sur. Metro Manila is still under storm signal number 2. Naka-signal number 1 naman itong Mindoro, Camarines, yung mga parts dida hiton Bicol region, and then signal number 1 gihapon in provinces din hinaman ha Visayas, including Northern Samar, the northern portion of Samar, and the northern portion of Eastern Samar. So adi nga mga buong Tomaslog, Hipapad, Arteche, Uras, ngan San Policarpo, they are still under public storm signal number 1. So pwedeng wala pang pasok ini naman nga mga lugar no. So amo ini mga kasangkayan hopefully nasa rin man iton pag-asa nga bangin by tomorrow magawas na ini hiton Philippine Area of Responsibility no. So anyway, we hope nga naghihikay pa kita ano ba talaga gaano kalaki ang damage nga darahin ni Christine, because nag-start ini dito ha Visayas tipakadto ha Northern Luzon. Anyway, didahan nakalabay nga adlaw yesterday no, binisita nagihapon kita hini ngadto ha Philippine Statistics Authority ngadto hiton aton mga kasangkayan, especially ngadto kan Ma'am Suzanne Amosco, ito naton supervising statistical specialist inin kuan naghatag inihiya hin-update ha aton yun or regularly na hangyo kita hinihiton updates. Una yung inflation report din naman ha aton ha Eastern Samar, and yung poverty situation ba no, yung full year poverty situation for 2023. If you remember, I think it was in February or March nga hinatag inihirahan poverty situation based inihan survey nga iragin buhat the previous year no, yung family expenditure survey, kundiin nahihingadayan hini iton sitwasyon hiton mga taga dinhi haton na Eastern Samar pag-abot hiton ekonomiya no, hahain kita hini dapit kay sarang pangani niya didahan na report ano ini 1 in every 3 families no, 1 in every 4 families in Eastern Samar were considered poor in 2023. Karayag sidngon hini ang kinikitahan pamilya in kulang han igintatakda nga poverty threshold o iton kantidad nga kinahanglan para makapalit hiton ira basic food and non-food needs no.
eto din lang yung ating sinasabi kasi nagkakamay-ada talaga kita sometimes as a people reaction. Ganun ba tayo? Ganun ba iton aton sitwasyon? Because sometimes kuan daman subay inihin kuan sa nga istorya. Nakadto nga ni kasi kita nga gihiarain na kita nga mga ayuda nga nakadulaanay, nagpapakiana, mahiunong hiton sitwasyon ton pamilya, danay nga tanan. So, danay iton aton pag-amburong hiton nga tanan nga nakadtuha at inanlilista para hin ayuda. So, bisan iton nga mga nagsusurvey na pakiana, danay nakit nagbibinuwa kung pipirit at kinikita, danay gimpapahabubo ta, kay nahinini rin kita nga manhahatag, no? So, eto yung nakakaloka. So, di kita nagsusumat hiton kamatuuran. Takay, syempre, asya man iton aton iginsusumat nga hiton mga nagsusurvey, asya ito na reflect, di da naman hiton ira, hiton ira gin ko-compute, no? So, sometimes we can't blame, sometimes we are the ones to blame. Nasa kasugad na labahin iton aton sitwasyon. Gimbabasol ta papirmi iton aton mga opisyalis walang katapusan nga nga pag binasol. Pero sometimes we are at fault kay kita karuyatin ayuda. Sanglit, bisang kun siguro maurupay na nga itong sitwasyon, maurupay na itong pangita, gimpi pinaguti kay para makatagamtamhin ayuda. Anyway, first part itong aton survey, ito yung inflation in Eastern Samar. I don't know kung makahabol akan part 2 kasi mahaba, wala ko kautod an interview Marcel, no? Parang 1 gig siya. But anyway, hopefully makahabol pa to, sinisend ko hiya. Di pa nga nagkakatunga. But we have yung first part of that interview, ito yung inflation, no, in Eastern Samar. Atong nga tanan. Ako po, Susan Amos ko, Philippine Statistics Authority. So, ibabalita po natin yan ang kapaspas, han paggalaw, han atong mga levels of prices din ha province of Eastern Samar. Iton po tinatawag natin nga inflation rate. So, an adi po aton yan nga result ang September 2024 nga inflation rate ha Pilipinas. Bulig na iton an ha province of Eastern Samar. So naitala na ang aton inflation rate for the month of September 2024 in the province of Eastern Samar is 1.9%. So this is lower than the inflation rate na aton na experience han August 2024 of 2.7%. So 2.7% ang inflation rate han August, samantala yan ang September hinabubuhiya to 1.9%. So, ini nga aton inflation rate ha Eastern Samar in medyo kataas siya hintala compared ha inflation rate ha Region 8 or sa Region 8 which is or recorded at 1.8%, while equal po inihiya ha inflation rate ha bugos nga Pilipinas nga 1.9% gihapon. So, adi po kita ha mga drivers kung ano ang mga commodities nga nagbulig or mga commodities nga causes or nakakausa ang downward trend na aton inflation rate ha Eastern Samar for the month of September. Kasi medyo hinabubo or nag-break hiya compared to August 2024. So, the main driver to the slower inflation rate in the province of Eastern Samar is the slower nga inflation rate nga na-experience an aton heavily weighted nga food and non-alcoholic beverages at 2.6% nala ha September 2024 tikang ha 5.1% or annual increase han August. So gusto ko lang emphasize nga inflation rate basta positive na naton inflation rate hinataas gihapon ang presyo. Pero kung habobo ang naton inflation rate compared han una nga bulan, hinataas hiya at as lower rate.
Medyo may daghapon niya, hinataas siya compared han last year, ka year on year man kita. So compared han September last year, hinataas siya by 1%. Positive, meaning may increase. Pero compared han August nga may ada like sa food, heavily weighted nga food and non-alcoholic beverages, an inflation rate for August is 5.1, samantala yan na 2.6 na lang for this heavily weighted food and non-alcoholic beverages. Naghataas gihapon but as lower pace or as lower an iya kapaspasan paghataas. Also, the faster annual decline of transport at 6.3% from a 3.2% annual drop in the previous month. So meaning, sa transportation, ada didaan atong gasolina. So may man niya decline. So han level, han prices, han aton transportation and gasolina, ada didaan fuel for transportation. Compared last year, medyo habubo yan na ang level han prices compared han last year. Kasi negative 6.3 ang aton inflation rate. Compared naman han August, nga inflation rate for transport, negative 3.2. Medyo pinaspas naman na niya paghabubo. Mas habubo hiya yan na compared han paghabubo han August of 2024. And another driver han aton paghabubo han aton inflation rate for the month of September is the inflation rate for furnishings, household equipment, and routine household maintenance at 1.6%, tikang han 2.5% han August of 2024. So ini nga tutulo amo iton hiya ang main contributor han paghabubuhan aton inflation rate for the month of September. May gihapon iba nga mga group of commodities na hinabubo gihapon ang inflation rate o may niya slower nga pag-increase han aton levels of prices. And restaurants and accommodation services, 0.4% from 0.9% during the month of August. Recreation, sport, and culture, 4% for the month of September compared to 4.9% for the month of August. Personal care and miscellaneous goods and services, may niya inflation for the month of September of 1.3% compared to 1.4% for the month of August. So meaning, naghataas gihapon iti mga prices at a slower rate, slower compared to August of 2024. Now, makato naman kita kanina, main contributors han paghabubo han aton inflation rate. Yan na, makadto kita main contributors han aton 1.9 nga inflation rate. Ano inihira nga naka-contribute han 1.9? So, ang first nga dako talaga tiya effect amo ang food and non-alcoholic beverages nga may niya share of 1.31 percentage points. Di ba natin inflation rate is 1.9%. So, 1.31 of that is contributed by food and non-alcoholic beverages. Kaya food manggod, very heavily weighted ito hiya kay amo manggod ang pinamamalit ang ating household. Din hiya Eastern Samar. So, kung may niya galaw, ito hiya nakaka-contribute talaga hiya han kabuuan han ating inflation rate. Ikaduha nga contributor is housing, water, electricity, gas, and other fuels with may niya contribution nga 0.61 percentage points sa aton total of 1.9% nga inflation rate. Ang ikatulong nga contributor is the clothing, footwear with 0.08% of percentage points of the total inflation rate. So, amo adto ang mga contributors han aton 1.9 na inflation rate. Maka din naman kitahan mga drivers kay na-identify natin kanina nga ang main driver han pag-downward han aton inflation rate to 1.9% from 2.7% in August. So, adi na po, ang number one kanina nga ato na-mention, it was the food and non-alcoholic beverages. So, among han aton ka food, major group man iton hiya. So, among hadto nga food, nga na-mention ta kanina, food and non-alcoholic beverages, ano po adto ang nakaka-contribute, han paghabubo, han
hand food and non-alcoholic beverages. So adit po, nakita naton nga ang aton rice for the month of September 2024, hinabubo po ang iya inflation rate. Ikarabutsid yun hinataas gihapon ang levels of prices and rice but at a slower pace. So, yan ang September, 7.3% compared in August ng inflation rate for rice is 22.2%. So, that's why nahabubuan inflation rate and food and non-alcoholic beverages. And then, ang ating vegetables, tubers, plantains, cooking bananas, and pulses at 6.2% na yan na, tikanghan decline po hiyan. At an inflation rate is negative 6.2% for the month of September. Compare naman han aton August na negative 3.2%. Ikarubutsid nun lugoy kay negative ang aton inflation rate, medyo mas habubo ang levels of prices han aton utanon niya na compared han September 2023. So that's why medyo negative ang iya inflation rate. So usa po daman adto nga nakakontribute han paghabubuhan aton inflation rate to 1.9%. And then ang ikatulo ang paghabubuhan han inflation rate but positive 1.3%, positive 1.3% from 1.7% han aton mga meat and other parts of slaughtered land animals. So, ang mga karne, hinataas magadan presyo naman ang ating karne at 1.3%, pero mas habubuan niya paghataas compared in August dahil 1.7%. So, amo po adto ang mga contributors han aton inflation rate han bulan han September. Okay. So, Alright. Okay. So, amo itong mga kasangkayan, Ma'am Suzanne, istoryahin unong hito natin inflation. Wait lang. Yung poverty situation, poverty incident, dinhi naman na Eastern Samar. In the meantime, kakulop nagtikang na ang mga relief operations and provincial government, Governor Ben Ibardone nagmando na inihiyahan pag hatag ayuda nga duhan mga affected han bagyo an una hininga kakulop na padadaan yung hipapad mga bugas nga around 10,000 bottles sin mineral water or bottled water kaya siya nito need talaga iton aton mga tao. Yung DSWD, they also have their food packs para naman han mga tao. And then Congresswoman Maria Fe Abunda padayon itong relief operations ilabinaan mga barangays dito hipapad oras ngan Dolores saying pa niya damo hining nga mga tao an nagburublig para naman gihapon makapanhatag hiya hini naman nga ayuda nga duhan aton mga kabugtuan apektadohan babaha. So nagbuburublig ini iton aton mga opisyal, ito naton magkaiba-ibang mga ahensya. Siguro after hiton initial nga response hiton ngada naman kay asya man sa rin ko pangan asya niton ira immediate nga panginginahanglan iton pagkaon yung iba naman hiniya na nga needs especially nga dahan iton kinahanglanan aton mga para kay nahibang manan irang mga bangin nagkikinahanglan hirayanahin mga gahion bangin nagkikinahanglan hirayanahin mga liso hin mga utanon kay nahibang man an ira mga tanom. So asya ini iton masunod nga kikinahanglanon hiton aton mga mulupyo. So saring ko pa mga ni diri I mean it was diri man gihapon ini sugad hinka but because haros duha ka adlaw manggod an dami to naton kasi mga kabugtuan nga iton ira hini kuan kanang kada adlaw manggod na trabaho hira for the daily bread. So di ka nga ni makakapagpakabuhi hin duha ka adlaw makuri dako talaga ini nga dagok nga da naman hiton pag malakapangaon asya ini nga nagkakamay-ada sugad nga pag responde so damo ini iton kuan
sen ko pa nga ni Aday ni hiton mga panalugon, especially no ang mga barangays along the rivers. Dam kasi, for instance, Oras, Dolores, no, Ipapad, asya man gud hinihiraan mga kuan panalugon dida nga ano ini na nagbaha, no, nahingadihan aton mga barangays. So we hope nga diri maiha makakabangon ni hiraan. We hope nga wala na hini masunod, pero parang tikang pala ini hiton. Actually parang ito yung typhoon season din hinaman haaton kun dito hiton ibang mga lugar, they start dito hiton mga July, August, hikita nati kang manggo dito na aton typhoon season din sugad hini nga mga panahon, October, November, December, nahiaabtan pa kita hiton Enero. We hope and pray para naman maupay nga panahon, kasi iba na yan di ba? Ini nga mga bagyo iba na. Ini Christine, grabe ang iya darang uran, at least diri ura-ura diniha aton, diri gi ura-urahi kung i-compare naton iba, for instance dito sa Bicol, to the point na may ada pira nga mga barangays nga na-inundate gihapon lahar, no? Yung mga maiha na ini nga mga iginbugahan mayon, no? Sometimes siya ada kasi initong dalis disiton bulkan, or may ada kasi hininirag mo dito nga mga channel nga inaagusan kunta iton lahar, no, para diri hiya ida-divert ka nga dahil nga channel para diri la basta diin. So while we pray para hiton aton mga kabugtuan dinhi Eastern Samar, we also pray para naman aton mga kasi Filipino nga affected. Iton iba na an iba ginagian na, iton iba yan na inaagian pala ni Christine, no, nasa Cordilleras na siya. And by the way, kasi kakulop, there was already a recommendation tikang hiton PDRR, the council, kasi nag-convene ini kakulop, nga ibutang ilarumin state of calamity in, I think, 11 nga mga towns nga one city, that's Borongan City, din hinaman na Eastern Samar, ibutang ilarumin state of calamity. I understand nga kagabi or yesterday, kasi iton mag-session kasi iton sanggunian panlalawigan, no, yung yung council na recommend base hiton kuan reports ang kuan naman an sanggunian iton magkukonvino. So I think yesterday nagkamay-ada actually it was a special blended session, dara naghapon ng request ni Governor Ben Ivardone para i-declare iton in pipera nga mga munisipyo din sa Eastern Samar under a state of calamity. So ini nga mga bungto, Maydolong, San Julian, Sulat, Taft, Canavid, Dolores, Maslog, Orasan, Policarpo, Arteche, Hipapad, and the city of Borongan, no? So ini mga kasangkayan, important iton declaration of a state of calamity para ini mapadagmit iton calamity response, no? Ngadto naman mga apektado. Ngina nag-message kita kan Sir Franklin Robidizo, our SP Secretary, siling pa niya finalize na lanira itong mga signatures, dida naman gihapon no? Okay, again, action ini iton sanggunian panlalawigan, upon the request of the Governor, based on the recommendation of the Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Based naman ini ira reports nga nahikay tikang dito mismohan mga lugar nga naapektuhanhan bagyo, no? Right, so sana asya nala init bagyo din hihaat wara na nga dahiton end of the year. It's only October, bisan kun ika pera na yan 24
24, no? So gaditon 20 nawawag na nga ni kita hiton petsa. I think it's the 24th, no? So bisan pa inin sana waray na ibang bagyo nga dumatong, pero may natin kinikita nga mga low outside the Philippine area of responsibility nga bangin paliwat ini mag-merge, hopefully diri ini. Okay, so Marcel, if di pa kita ready iton part 2, no? Part 2 of our interview with Ma'am Suzanne Amosco, an mahiunong ini han ito yung sa poverty kuan naman naton, the 2023 full year poverty situation in Eastern Samar, no? If we're okay, kasi ito to yung survey, ito yung poverty among families, poverty among population. When we say poverty among population, kuan ini kada usa nga tao, no? So nasa ringani ini. At tapos meron pa to yung subsistence incidents in families, yung eto to yung sinasabi if your family is food poor or what, no? So parang ganon. Now anyway, if we're okay, are we okay or are we not yet okay? Okay. Han aton 2023 Family Income and Expenditure Survey. So han unang may dahat to panahon na nag-explain gihapon kita han results han aton Family Income and Expenditure Survey, pero ang first semester pala ato. So yan na, gingawas na ha Philippine Statistics Authority ang 2023 full year poverty situation han Pilipinas. Bulig na didaan poverty situation han aton probinsya ha Eastern Samar. So again, to recall, ini po hiya nga 2023 poverty estimates, tikang po inihiya kan atong survey nga Family Income and Expenditure Survey nga ang atong coverage ang bugos nga tuig han 2023. So ang first naton nga survey gikandakiya han July 2023 to cover the first semester, January to June of 2023. And ang second naman nga survey, ikaduha nga pagbisita, ginkandak ito hiya han January 2024 to cover the July to December naman nga family income and expenditure han atong pamilya ha Eastern Samar. So bugos na ato, kundi total na bugos na nga 2023. So based on results sa aton survey nga family income and expenditure sa province of Eastern Samar, may data na kuha nga usa ka upat nga family ha province of Eastern Samar nga tinatawag naton hira nga poor in 2023. So this means that their family income, ini nga mga pamilya nga one-fourth ang katotalan ang aton mga pamilya sa Eastern Samar, ning fall short hira han aton tinatawag nga poverty threshold or ang tinatawag nga amount required para makapalit hira han ira basic non-food and food needs. Basic. So amo puton hiraan aton kadamo an aton family or percentage ngayon diri kadamo percentage an aton mga pamilya nga matatawag naton na diri makapalit han ira basic food and non-food needs 1/4 or 24.7% in kung ibubutan ta talaga. So pipira, how much ba ini nga atong tinatawag nga poverty threshold ini nga 2023? So ano sa po katawo, kaulangan po niya in 32,187 pesos kausa ka tuig para mapalit niya ang iya basic food and non-food needs sa province of Eastern Samar. So iba-iba po ang atong threshold kada province. May data, iba-iba nga threshold. Ha Eastern Samar po amo po ito niya natong threshold ha usa ka tawo 32,187 pesos or about 2,682 per month for a person.
para minimum la iton hiya para makapalit hiyahan iya food, basic food and non-food needs. So damo po an siguro it masering na paano man mabuhi ito sa katao hit 2,682 ito sa kabulan. So iton syempre dili na kita hit makaka ito sa katao dili na hiya maka basic la ito na minimum ito niya ang pinakabuti nga required na income para makapalit hiya. So syempre dili hiya magpipili hindi niya kakaunon basta ang requirement man lang nga maka-provide ha iyahin enough energy, enough nutrients para maksustain hit iya adlaw-adlaw nga para magkakuan hiya adlaw-adlaw nga pagliya pag iton iya adlaw-adlaw nga lifestyle or very simple niya nga para dili hiya maluluya nutrients na kaulangan iya lawas para makasustainer. So ito sa kapamilya nga may miyembro nga 5 kaulangan po ni rahing 13,411 ito sa kabulan. This is the minimum amount needed per month for a family of 5 to buy their basic food and non-food needs. So pwede man po, example yan, FNRI po ay design kung ano po nga mga pagkaon nga locally din mapapalit po din hiha ato Eastern Samar. So like for example la, pwede man hira makaunhin rice, tapos may ada nira utan nga like kamalunggay or utan nga ano basic nga utan din nga ato kamuti tops, tapos butangan naman nirahin bulad o di kaya butangan nirahin isda kung ano man nga isda ang mga barato la din niya Eastern Samar. So amo po ito niya example hiton usa nga meal nga balance na hiya barato nga meal pero maka-sustinar na hit kaulangan dito sa katao iya lawas. Okay? So in 2021 ang aton poverty incidence sa Eastern Samar is 29.4. In 2023, results na hini nga aton survey, hinabubo po hiya to 24.7%. So amo na ato 1 in 4 na lang na family matatawag naton nga poor or dili nakakaapong. So among the provinces dinhi ha aton rehiyon 8 na tala po dinhi including Tacloban City. So natala po dinhi nga ang Samar province amo po ang may pinakahataas nga poverty incidence of 24.9. Na ikaduha po ang Eastern Samar nga may ada poverty incidence of 24.7. Ikatulo ang Northern Samar nga may poverty incidence of 21.8%. Leyte, excluding Tacloban City with 21.7%. 5 is Tacloban City with 10.6%. And then Biliran with 8.5%. And pinaka or ang least poor or ang province with the least poor family in percentage is Southern Leyte. Kaya may dala nila 7.1%. So, least poverty incidence among the provinces in Region 8. So, makato naman kita, yan na families adto. So, makato kita ha poverty incidence among population. Individual na. Sa individual, pipira ba ang percentage ng mga individual sa Eastern Samar nga matatawag ta nga poor in the year 2023. So dinhi ha aton probinsya nakapagtala po kita hinusa kada tulo nga istihanon matatawag naton nga poor or cannot afford or diri an ira income is less than han aton tinatawag nga poverty threshold. Ang aton poverty threshold nga na-mention ta kanina ang 32,187 pesos hit usa ka tuig. So 1 in 3. So or kung habugos na population 33.4% ang aton populasyon sa Eastern Samar. So or kaulangan niya in 2,682. So damo pa talaga ang atong istihan nga iya income hit usa ka bulan less than 2,682. So in 2021 ang atong poverty
incidence sa Eastern Samar among population or individual is 37.7%, and then hinabubo po hiya in 2023 to 33.4%. So, sad to say, ini po nga percentage and poverty incidence among population or individuals, ikita po ang pinakahataas sa rehiyon. And then, na ikaduha haaton ang Samar Island with 32.3%, ikatulo ang Leyte with 29.3%, excluding Tacloban, ikaupat ang Northern Samar with 29.2%, ikalima ang Tacloban City with 15.5%, ikaunom ang Biliran with 13.1%, and least nga may poverty incidence among population is Southern Leyte with only 11.9%. So, kung may poverty incidence, na-mention ta kanina, nga ang poverty incidence, amoy ito hiya ang percentage ng mga families or individual nga ang ira income is below ang poverty threshold or the amount needed or required para mapalit nira ang basic food and non-food needs. So, yan na, mga kadto kita ha, subsistence incidence. Ini nga subsistence incidence, amoy ito hiya ang mga pamilya or percentage ng mga pamilya nga ang ira income below ang food threshold. So, ang food threshold po, amo po itong hiya ang level ng income nga para makapalit hira required by them, minimum income required para mapalit nira ang ira basic food needs, pagkaunla. So, among the families ng atong probinsya, may data po, subsistence incidence ka province of Eastern Samar nga 6.5%. So may data unom or 6.5%, mga 13 sa 200 katao or about 6 or 7 katao, kapamilya, kapamilya kada 100, 7 or 6 kapamilya nga ang ira income diri makaapong pagpalithan pagkaon. Basic food needs required an aton lawas para makasustain diri magluya ito sa dili magmamaluya ito sa ka ang mga miyembro kan pamilya. Or kung ikadto ta kaulangan niya ano sa katawo kaulangan niya hin 22,897 ha usa ka tuig para makapalit yan iya basic food needs. Or a family of 5, kaulangan niya 9,540 per month para mapalit nila ang minimum nga requirement, minimum income requirement para mapalit nila ang basic food needs. So in 2021, percentage han aton pamilya nga diri nakakaapong pagpalithan ira pagkaon kadamo nga pagkaon ring nga requirement para diri hira magmamaluya or subsistence incidence is 12.4%. Samantala in 2023 hinabubo po hiya to 6.5%. This ini nga paghabubo po is significant, statistically significant. So may da improvement kan aton kadamo or level or percentage han mga subsistence poor. So among provinces, dinhi po Rehiyon 8, ang number 1 po talaga nga kataas ang ira food, ang mga food poor, percentage of food poor is Samar, which is 7.6%. Na ikaduha po kita, damo po kita nga ikaduha ang Eastern Samar, 6.5%, Leyte, 6.5%, and Northern Samar, 6.5%. And then, na ikatulo po ang Tacloban City, nga may ada 1.7%. Ikaupat po ang Biliran and Southern Leyte, nga may dala po 1%. Ang ira total nga pamilya, kada mga pamilya, 1% la ang diri makaapong ang basic food and non-food needs. So, among population, Eastern Samar, may data po 10%. Kung population kanina pamilya adto nga may data 6.5%, yan na kung usa-usa unta nga mga tao individual sa Eastern Samar, may data 10% nga mga food poor individual or inihiyaan ira income diri nakakaapong para makapalit nga ira basic food needs. Okay, to be exact, may data 9.7% nga
food incidents or subsistence incidents sa Eastern Samar. So, among naman ha provinces, Region A, ang pinakahataas nga food poor, percentage of food poor among population is Eastern Samar, may data 9.7%. And then na ikaduha dida ang Northern Samar, 9.2%. And then, I'm sorry. Ang una ngayon talaga, adi ngayon, ang pinaka number one, pinakahataas ang incidence of food poor ang Samar, which is 11.2%. Samar, 11.2%. Na ikaduha po kita, Eastern Samar, 9.7%. Na ikatulo po ang Northern Samar with 9.4%. And then na ikaupat ang Tacloban City nga may ada niya 2.8%. And then may ada ang Biliran, ang Southern Leyte, and then ang pinakauri ang Biliran with 1.7%. Han food poor. Okay. So, amo po adto ang result han aton 2023 full year nga family poverty situation ha aton probinsya ha Eastern Samar. So with that, kung may dapo natin mga pakiana or mga queries about han aton data, pwede po kamo magtawag or bumisita ha among opisina ha Philippine Statistics Authority, adi po kita ha Circumferential Road, Barangay Balod, Borongan City, Eastern Samar. So in behalf po han among Chief Statistical Specialist Ronnie A. Bahado and ha among opisina, magpasalamat po kami ha inyong matanan. Alright, thank you very much. So, pasyain ng mga kasangkayan, poverty incidence in Eastern Samar. 1 in 4 families in Eastern Samar is, maupi ko kasi kung himam susunod nag-i-explain, doon talaga niya ka explicar. Ngan, sarang ko pa nga na siya usadaman kasi damo ini ito na-react, no? Because sometimes, nakadungan itong mga enumerators, yung mga nagsusurvey, kasi nahini na rin kita nga na nakatagit ayuda. Sanglit bisan kun may ada ta, buti ay nga higayo, nagbibinuwa kita, nagpipinaka, nasa rin kita nga giwawara ita kay, nahini rin nga, na nakatagin ayuda, bangin dir kita hiupod hitlista. Asya siguro namin itong epekto hini nga kultura, hit nga pagpinanhatag na lang. No, I think sa inihiton mga kuan, dahil na talaga kita diri nagsusumatit kamatuuran. Anyway, thank you very much sa iyong tanan mga kasangkayan for being with us today on VW Conversations. Until next time, God bless. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod. Usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. VW Conversations.